Bon nochi, bon nochi, tur hende ku ta sintonisá awe nochi na Soppy Mix Studio. Today with Dina, Nadine and Shanti in Pillow Talk. Bon nochi ladies. Bon nochi, bon nochi. Bon nochi, welkom atrobe seka nos. Awe nochi ta spannend. Awe nochi ta basta spannend wera. Dus, kiko kiko nos tin awe nochi Shanti? Konta mi. Well, awe nochi nos a kis e topiko prostate massage and ejaculation in het mum ku e luna di mei ta masturbation month. Nos a papia di foreplay, nos a papia di self pleasure and orgasm, nos a papia di e damasnan. Dus nos a opta pa awe papia un tiki di e hòmbernan ku tambe merese pleasure, pero nan E forma of e palabra ta un tiki diferente, dus nos kier a djis touch e topic ei di prostate massage ku tambe ta un forma di self pleasure pa homber. Sí. Bo sa mi tabata kier a prome ku nos kuminsá bai full in de detail ku Nadine ku Brian mi tabata kier a share durante mi soireesnan mi tin mi ta mi ta haña falta di edukashon den e área ei. Sí, agreed. Anto bra, bo sa e e tópiko aki ta laga mi sinti manera ora un hende muhé ta wòrdu hantá atras pa ku su intimacy, un hende hòmber ta wòrdu hantá atras pa ku su intimacy. Oké? Dus, ta habrí pa loke nos ta di papia awe. I sa si, si bo a yega di explore, anto bra e ta sinti un tiki dushi, Skucha tur e benefisionan ku tin, por despues bo por sigui eksplora un tiki mas. Yu hende mester sa ki bo ta hasi den bo kamber. Abo mester sa. Sí, ora bo ta den e kuater murayanan, loke ta pasa entre abo ku bo pareha òf ku bo mes, eseinan ta entre e kuater murayanan ku aboso no. No ta nobody's business what you do with your own business. Sí, kòrda be open minded i ya no no sera bo mes tampoko di biaha no. Bo sa purba ta open minded i si bo ta up for it purba try algu nobo den den kamber. Sí, mi ke men di, ya, ora nos ta papia di sèks en general, sexual education, nos nunka no ta haña e oportunidat pa, komo bisa, diskubrí nos kurpa òf diskubrí konan nobo. Those are things that Ya nos no ta papia di nan normal, pero awo ku Pilotak nos ta haña oportunidat pa nos hasi esei. Nos tin nos téknikos ku ta yuda nos, he's so amazing. Sí, dus prostate massage ta un tópiko basta heavy, mi ta komprendé esei pa nos esun ku ta sintonisá ku nos awenochi i pa e hòmbernan en general, paso den e kultura macho Anto esei no ta nada malo. E e assumption ta ku prostate massage ke men ku bo ta hinka un dedo den bo butthole, dus esei ke men bo ta gay. No, not really. Sí. Bo sa mi kier add un tiki mas, sera mi a saka den Focus, Focus segun mi di februari, San Valentino, mi a saka un regaldo pa bo pareha te masashi di su prostat. Pakiko mi a kis esei? E prostat Ta un organo misterioso y ainda no tur hende por ta comprende. E e prostat tin un grandura di un noot cu ta keda net bou dje penis di un hende homber. Y e funcion di un prostat ta pa produci likido cu ta saca e sperma durante ejaculacion. Esaki tambe ta e fuente di mas grandi di cancer di prostat. Ante e cancer aki ta esun di mas comun entre hende homber. Awor mi ta habia flor. Ban papia mas. Brian ta den? No, mi ta bai yama Brian in the meantime ku Dina ta sigui kombersa. Brian, we're gonna get you. Bo sa, esaki ta algo, e malesa ki nan prostat ta di e banda di mundu ki nan so ta di tan e kantidat grandi asina. Anto, durante mi soareinan mi ta hasi mi. Brian, bo Hey, Brian t'ei! Dag Brian! Hallo Brian! Kon ta bai mi tres bella sexinistanan? Tremendo! Kontent di skucha bo stem! Sí, kontent di skucha bo stem. Mi, mi dulce stem. Awesome, awesome. Sí, bo mesa nos tópiko awe ta very, very interesting. Sí, net nos ta ta splika kiko e kiko ta un prostat. Ok, fantástiko. Ok. E benefisionan di un prostat massage, kiko ta? Kiko kiko nos por share ku nos hendenan? E ben e benefisionan di un prostate massage. Ok, um. Un di nan ta ku e prostate mas e prostate massage ta yuda prevení. Esei ta e punto number un i esei ta esun ku tur hende ta bai dirèkt na dje i ta e e kuestion di ku e ta prevení kanser di prostate. Juist. Esei mi kier a mi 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 main focus amenochi ta e beneficionan. Pasobra nos sa cu falta educacion. Durante soiree mi ta kind of sinti cu e hende homber ta worde gebullied. Si ever el a sinti e dushi e ta worde gebullied. Pasobra otro hende homber ta trece su machismo riba dje. Pero nos no ta haña chance pa papia di e beneficionan. Dus loke bo a caba di bisa ta e ta kind of Yuda pa no pa e hinchamento di e prostaat no ta asina frecuente of e por baha e asta si e hincha, toch? Si, corecto. Ok, ban papia. E ta mesun cos cu ambei, pasobra esey tambe toevallig mi ta tende hopi hende tin biaha tin miedo di di bai dokter, pasobra nan ta prefera sufri cu hunta crema of actually dis Bai hunta un dokter, crema y si. pushe bek aden. Pasobra dis e pensamento di mishi ey tras caba ta manera no no. Y siendo cu si bo conoce bo curpa, e ta un parti di educacion cu eigenlijk cu bo a bon, bo no ta worde siña. Paso hopi biaha bo ta haña mira, ami ta haña den parti muhe anto cu bo no ta, nan ta splica hopi algemeen di bo curpa. Pero no basico tur cos y homber pio. So homber ta echt letterlijk e penis, e penetration and that's it. Pero nada mas cu tin erbij. Laga mi bisa, laga mi conta kico tin den e Facebook. Mi tin Reynold Hughes, Big Papi is in the house. Dag schat. Epa! Mi tin Jane, mi tin Imelda ta watching cu nos. Mi tin Jane tambe. Dag Jane, kita mondkapje, no por tende bon, berdad? No mag ainda, DVG. Si, nos tin ku, nos ta muchu serka di otro, nos mester mant'é huntu. Ma ya. Mi tin Imelda, dag Melda, Nush, Erika Colina tambe. Wey, mishi unda. Si, manera nos ta sigui e beneficionan di prostate massage ta ora ku bo tin erekshon iregular òf disfunshonal. Esei ta momentonan ku un hende muhé òf e pareha si e ta e otro si e ta e otro sekso òf ta e mesun sekso por yuda. Brian pan papia tiki mas di esei. Aba yegi mak mei algu asina? Konta nos. Brian bo Mak te? mei den den ki si mi ta ei. Den ki sentido? E sowieso e ta dushi, pero a lo loke nos ke focus awe kiko ta e beneficionan. Bay gi mak mey algo ku tabata tin algo un disfuncional iregular den un prostate di un di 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 pareha of di amigonan. Abo ta den e den e circula enanan mas Di frecuente. hende homber? Si. Konta nos. Well, actually, bo sa actualmente mi ultimo pareha tabata hopi mas grandi cu mi y esey tabata pasa hopi, no? Anto letterlijk un di e recomendacionnan di e dokter tabata e prostate massage. Pero ki tabata pasa cu e persona aki, mi no ta bay bisa su nomber, e ta den, den por ehempel den comunidad gay, Manera mi a splika siman pasá tin hende ku ta top, bottom, esun ku ta risibí, esun ku ta duna, esun ku ta hasi tur dos. E e ta ta hundred percent top, dus e no ta ta risibí dor di parti patras. Dus dor di ku e ta gay no ke men ku e gusta haña parti patras. Dus p'e ta ta manera even ku e ta gay e ta ta manera no bo sa e e koki ami no gusta nada bai paden, ta solamente pafó e ta sali. E pensamento ei tambe mi ta haña hopi tin bia. Wow, Pero pa homber i muhé, no tur dos banda. Sí. Bo sa ta hete frappant? Paso de bo ta pensa como un gay guy lo bo ta haña prostate massage dushi? Esaki ta hopi bon informacion Brian. Sigui, sigui. Correcto. I den gay community tin guys no gusta wordo penetrate. Dus p'e e ta otro manera gewoon no mi no mi no mi no mi no ke hacié pero Dokter a a splik'é ku e no ta full bai paden, ta solamente sinku pa seis centimeter paden di di bo anus. Dus i bo por kuminsá stimulá den e perineal, dus e parti entre e e Entre e Entre nie. e e a e e meimei. E e miel. I love that word. Yes, dus e por a cuminsa stimula tiki tiki y nan, anto esey basicamente a cuminsa yud'é hopi. Y tin hopi gay guys cu letterlijk nan no ta touch cu e parti ey dor di cu nan ta pensa cu nan no gusta wordo penetra, pero tin beneficionan, tin maneranan pa cuminsa yega slowly. Algo hopi importante ta gewoon no hinca dede. E mester ta bon lubricant, un bon lubricante. Um, Loke pa bisa nan, Brian, ta hopi... Bon lubricante cerca nos tres sexinistanan. Sigur cu si. Si, ami ta, ami ta bisa tur hende Uberlube, e ta bin bunita verpakt, e ta silicone, sa ki ta e miho cu ta slip. Dus, um, Dus, fantastico. the wetter the better. Si. Bo sa, mi tin... Papia no, Brian. Algo ku ta rekomendá ta ta lube water base. Esei lo ta e mihó. Water base pa parti di e anus. Really? Es water base no ta no ta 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 menos slippery. Konta mi esei. Ta menos ya, ta menos slippery, pero kita pasa anus komo tal E e no ta mane e muhe su parti intimo. Ku muhe su parti intimo e ta desaroyá, e ta lubriká natural. Dus hòmber e dor di ku e no ta lubriká natural e awa dus e e water based lubricant ta mas safety pa e parti ei. Ok. Interesting. Pasobra mi tin ku bisa tambe ku e silicone e silicone lubrikantenan di Entice Me Ta nos ta nos ta bende nan pasobra nan ta bon pa nos. Dus no ta mi ta agree Nan ku ta Brian. organic. Nan ta organic, si. Si, korekto. Dus akinan nos tin kuater Si. Bisa no. Nan no tin glycerine. No. Nan ta hopi safe, nan ta bon trata, dus si, nan ta nan ta good quality y esey tambe mi ya, pero hopi hende normalmente no sa Ki ki lubricant pa cumpra. Dus normalmente si no ta un lubricant cu ta di good quality semper water based lo ta ok pasobra ta esun cu ta menos quimico cu tin den mercado. Makes sense. Mi ke mi ke share algo. Mi tin un meneer Eddie Thiel. E ta el a share. Tende aki. Ami tin 50 aña. Y cada dos aña mi ta haci test di prostate. Cu dede. Paso esey ta e miho sistema pa haci test. No test den sanger. Sí, Eddie. Y nan ta bisa tambe si abo cu bo pareha sa e beneficionan, e tambe por yuda bo masere y keep it gezond. E ta, e ta mantene gezond pa bo. Mas cu bo ta masere eigenlijk ta echt hopi bon p'e. E beneficionan ta gewoon bon. Y e no tin nada mee te maken cu bo ta sinti bo mes, ay, pasobra bo ta haci e masajenan, bo ta gay. Absolutely not. Y tambe manera Brian ta caba bisa, p'e gay community tambe e ta un topico basta sensitivo. Dus, newsflash, no ta solamente e machosnan have an issue, e the gay community as well. Tin hende muher tambe tin Muher issues, no? tambe, si, of course. Ok, dus. Ful e anal area einan ta un punto hopi delicado, berdad? Y bo mester tuma bo tempo. Den tur e e literatuur ku ku ami a research anto e damesnan tambe, bo ta wak un di e prome konan ku nan ta bisa nan ta papia di tips ta you need to relax i tuma bo tempo. Bo tin ku make the mood, bo mester ta aroused, bo mester tuma bo tempo. E no ta cuestion di rush rush un dos tres ban dal kla. Bo tin ku ègt i bo ta kuminsá poko poko, no kere ku di biaha one shot bo ta hete, no, bo tin ku ègt Set the mood. Set the mood, laga e persona sinti comfortabel, relax, djis tuma bo tempo. Anto explore loke bo ta gusta no gusta y tur biaha un tiki mas. Y asina bo ta custuma y e beneficionan ke tin vooral pa e homber ta algo positivo, pasobra e ta yuda, e por yuda cu erectile dysfunction, e por yuda cu e urine flow ora hombernan tin dificultad di pishi. E massage ey, e prostate milking of e prostate massage, ey por yuda ke puntonan ey. Si bo tin un prostat inflamá, e masaje ta yuda. E ta mesun kos si bo tin doló di nèk, bo tin doló di lomba, òf bo tin doló riba bo múskulo, anywhere den bo kurpa, e masaje juist ta aliviá. Dus esaki ta mesun kos. Si, i tambe si bo a bon, bo no mester bai di biaha, si bo no ta open pa anal, bo por bai poko poko i bo ta kuminsá ku e e pirineum, Pafó, e si. kuero meimei di. E anas ke balanan. Aha. Si, meimei El dje. miel. Si. Si, si. Mi, mi ta kere musa e, e massage equipment ku nos tin ku ta manual. Bo ta wak e área aki ta nèt pa yega e perineo. E, e, kon e mei nie? Dus aki ta e buraco, esaki ta e anus. Si bo ta hink'é aden, anto akinan ta e nie, akinan ta e penis, bo ta hink'é aden, anto abo ta druk esaki na e perineo. Dus bo ta yuda bo hende hòmber pa kita inflamashon, kita doló, oriná mas mihó, baha e prostat hinchá. Just dor di buska un un masa, i e ta sinti dushi. Pasobra Si bo usa hopi loop, hopi loop i bai hopi slow. Si, kòrda komuniká hopi bon. Yes. Si, kiko bo ta gusta, kiko bo no ta gusta. Awoki wak rato, hala rosega. Take a break. I tambe, i banda di esei, e e aparat e aparato ei ta un di e top, dus esunnan ku ta wòrdu mas bendí, e tin mas mihó reviews, e tin e resultadonan mas positivo. Pero si esei ta muchu advanced, bo por hasi esun mas fásil. Bo ta djis kohe anas anto ku bo dede mes bo ta Bo ta maser bai pafó. Bo ta manera habri e anus as het ware. Asina bo ta kustumá e ful e área. Pasobra kòrda e área ei ta pa exit, no insert. Dus outomátiko e ta bai tense up. Dus bo tin ku dun'é un chèns pa e relax i kustumá. E mesun kos pa hòmber i pa muhé. Same thing. I e ta sinti dushi, pero bo mester ta relahá i no pensa ku ai mi ta bai af òf so. Bo no ta bai af e ora ei. No. Sí, hopi hende ta ta Brian, bo ta kier a bisa un kos? Go ahead. Sí, vooral ta ku algo ku mi kier a trese dilanti ta mane, guys, boso por hasié boso mes, no mester di un lady tambe pa hasié pa boso. Dus boso mes den boso privasidat, den boso, cosa e por ta un un secret di boso mes, hasié pa boso mes, no mester inkluí otro persona. Loke si ta ideal ta ku bo inkluí bo pareha pa tin mihó komunikashon i mihó entendimiento riba kama, pero si bo no ta sinti bon talking about it òf papia di dje anto anto tres'é dilanti den un relashon, e mihó manera ta ku bo mes kuminsá praktiká ku bo mes Eksplorá bo mes. i eksplorá. I Brian, bo mes praktiká ku bo mes. Bo mester di un deldo of bo ta usa un dede? Bi konta esei. Ok, bo por hasié ku bo ded, pasobra e no ta hopi aden, e no ta hopi kompliká, e ta djis, manera mi a bisa, e ta sinku pa seis sentimeter. Dus e ta e ta hopi, bo por kuminsá praktiká ku bo mes, kuminsá sintié, e ta e ta manera e ta un, ora bo hinka bo dede, bo ta bai sinti manera un un bala chikito, manera. Un un tamaño di un un peanut nan ta bisa. Manera un noot, si. Manera un walnoot. E ta sinti manera un walnoot. E e e si, e cuero di walnoot, si. Correcto. Y bo por cuminsa maser suavemente. Pero si si bo si bo ta e ta e ta eigenlijk tambe pa un un miho orgasmo, bo por inclui e toy. Anto e ta gewoon slowly playing with it. E tambe e experimentá esaki no tin nada di haber cu bo identidad sexual. Tur actonan sexual no tin identidad sexual, no tin no tin un genero. Ta just having fun and and enjoying the moment. E no tin nada di haber cu pasobra eigenlijk den den pasado esaki ta algo no ta algo nobo. No, e ta di 1894, no? Desde 1894 nan a adopta e prostate massage como un un therapeutic technique na Stockholm. Sí. Correcto. Y e e antes nan tabata yam'é e porta di shelo, imagina. Sí. E a. Bo sa kiko Brian, mi tabata kier a add algo di loke bo a kabi bisa. Abo ta un homber slank, bo ta in shape. Tiki lenig. Dus si ami ta recomenda e hende hombernan ku ta un tiki chubby, un tiki barika, un tiki mas yen, nan si buska un toy of ami ta gusta yama e kos nei toy, un assistant, e ta un doctor's assistant. E prostate massage aki ta un doctor assistant. Dus ami lo, si bo ta un tiki chubby, ami lo bisa buska un un assistant pa e assist bo. I hasi e trabou, yuda bo hasi e trabou. Sí. I i bo sa hasi bo research tambe i i komprondé kon e ta, kiko e ta, puntra bo dòkter, papia kuné. Pero tin diferente tèknik ku bo por usa ku ta konfortabel pa e hòmber. Dina ta papia di chubby, bo tin e maneranan ku bo ta sinta pia na laira, kabes abou, doggy style, bo por sinta gewoon, depende kiko ta mas konfortabel pa bo, vooral si bo size ta kompliká in that sense. Ku bo buska manera ku abo mes por hasi e e massage di bo prostat i ku e asistent ei. I tuma bo tempu. I tuma bo tempu, si. Ladies and gentlemen, boso den Sí, mi algo. Aha, bisa, bis, sigui numa, bisa. Um, bo sa, pa tur e hòmbernan mi ta kere ku e ta e ta momento ku kulturalmente nan nan kuminsá um, kambia e forma di pensa, no? Pasobra durante si nan si bo analisá historia semper tabata tin kambionan ku nan tabata bisa, ok, esaki ta pa hòmber, esaki ta pa muhé. Si mi bai hopi atras, promé muhénan tabata usa saya so, nan no mag di usa karson, karson ta pa hòmber. Awor bo ta wak muhénan ku karson. Tabata tin tempu ku hòmbernan no mag di bisti ros, pasobra nan ta wòrdu katalogá gay. Anto Ya hòmber ta pasa mustra a asina leuk den ros. moda, aha, a bin full un moda ku tur gangster ta bisti full na ros. Dus. Sí, mi sa. Ami ta full, mi gusta e manera ku bo ta splik'é, Brian. Fantástiko. Bo sa kiko tambe mi ke nos papia di dje? Pasobra durante di mi getting myself certified as a sex coach, Ma reali, ma, ma tende ku e prostate ta meskos ku e G-spot di e muhé. Dus e ta ègt eigenlijk e G-spot di e hòmber. Sí. E Anto, hòmbernan ta missing out eigenlijk. eigenlijk. Anto bra e, e si un hende muhé kier sa kon un hòmber lo sinti ora bo baseer su G, su prostate, ta mesun sensashon ku ora bo haña bo G-spot orgasm. Korekto. Dus I bo no mester tin un Ejaculation in that sense. Bo por tin un orgasmo di prostate sin cu bo penis ta erect mes. Yes. Si. Claro. Algo, algo cu tambe mi, mi por add ta cu, por ehempel, muhe, muhe of pareha cu ta haciendo e pa e homber, bo sa, y cu ta su prome biaha cu e ta exploring, bo sa, bo por combine cu diferente cos. No gewoon hinca dede, pero Tambe duna sunchi na e área, Lenga. kombiné ku E atenshon un masturbation tiki. or Masturbation, si. Bo sa kiko mi nan Sí, ta nan ta puntra mi hopi Brian? E holó, e kon bo ta bai om kuné. Ban ban share pa nos públiko ta un tiki mas eduká pa kibra tur e e limitashonnan ei. Ban papia di esei. Over di e holó, over di e e smak. E miedo di haña un tiki pupu sali. Se bo esei por pasa, pero esei por pasa ku hòmber i muhé tambe. Mi ke mende si bo ta bai tin anal sex e posibilidat t'ei, pero bo tin manera ku bo por sort of like evitá. Pero ban ta realístiko, kon ku bin kon ku bai den e área ei anal E es e ta traha pa exit, no. Shit happens, toch? Exactly. Shit Very happens. well put, yes. Totally. Yes. Me, bo sa, Well, Jeff a bisa bo mi ku sa- mi mag papia kiko mi ke. Nos tin, nos tin, nos tin green light a- awe nochi. Yep. No, eigenlijk wanneer gay people a nos mes pa, pa, pa tin intimidad, E no ta manera like nan ta pinte den den porn movies ku nos ta yega hinka dan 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 kla no. E ta manera mas um tin diferente manera pa clean e area e prome y e mas natural ta gewoon Douche. bai baño douche um tin tin enemanan dus mi no sa si mi ta bon of mi ta translating No ta bon. um enema dus esey tambe ta yuda gewoon yene ku awa A pone aden. Ku nos tambe ta bende, ku bo tambe ta bende. Aha. Claro. Ku ta riba Entice Me, very safe for the body. Yes. Um, tambe e, ya, bo ta press aden, bo ta laga e awa drenta, bo ta warda un rato. Ah, ora bo ta sinti ya mane e ta momento pa sali, anto bo ta keda proceso ei te ku e awa sali limpi. E ora bo ta 100% ku e area ta completamente limpi. Correcto. Pero, ya, Bisa, mi ta bisa ta cuestion tambe di madurez y di sa cu bo ta hungando cu un parti cu por ta suyo. Dus, Sí. of, aha, correcto. Tin Dus cleaning esa manera supplies na banda. Correcto, correcto. I, i Um, tocante di eh, e holó, um, Brian, Dina ta ta bisa di holó. Mm. Give me your experience. Wow. Shit happens, I know. Holó. Yes, I know. Uh, e holó, ja, eigenlijk ora bo ta Wak, ora bo ta hinkando e, bo no ta bai sinti ningun holó. Ta te ora e proseso kaba, por ta ora bo saka bo dede, e por sali sushi, e por tin un tiki holó, pero e ta totalmente normal, bo ta limpia y that's it. Pero ora, Pasobra mi ke ben, ora bo duna e black kiss. Oh, black kiss? Yes, Si bo that's tin what. un bon skin, bo pasa un wipe, baby wipe or. anything promé ku e momento of ya Afterglow, please. Afterglow, not baby wipes. Afterglow. Afterglow wipes, sí, pasobra nos ta nos ta hende grandi. We're not babies. Baby. It's not babies. Boso a get the point, okay? Pero e holó is ya. Ami no Pon un por bela, No. pone mucho. It's not the end of the world. Pa pa tur e hendenan ku tin manera trauma di oh my gosh, the smell, it's gonna smell like poop. Not. No. Nos tin lubricante op waterbasis, ku ta orange, blueberry, Passion green fruit, apple, tangerine, strawberry. mango. Do your Coconut. thing. Take Cambia, your pick. Green apple. cambia smaak. Dus, Sí, correcto. Oh, un bon limpieza ta importante y den nan cuminsa explora. juist. Sí. Juist. Y tambe un punto ta si abo ta un persona limpi di bo mes, Juist. e e e chance ku bo ta bai hole like hopi erg, ta hopi tiki. Paso si bo ta un hende ku ta kome limpi, ta biba limpi, ta mantene bo mes limpi, bo ta bai ta limpi. Sí. I mean- Esei tambe ta un algo hopi importante ku bo Sí. bisa e e diet, si bo ta fysiek, bo sa tur e kone bo sodó. Dus si bo ta un hende gezond, ja, bo holó tambe lo ta gezond. Bon, sí. I bo sa kiko? E holó einan tin biaha ta e feromona. Aha. Sí. E ta feromon. Dus ora un hende muhé bisa, pero mi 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 hòmber ta pidi pa mi no bai, ta si e gusta bo holó. Sí. No ta bèrdat, Brian? Correcto, correcto. Tin hende tin fantasies cu cu holon e e e e holó di e curpa y e Sí. partinan ey. Sí, vooral Ami e ta kòrda mi parti ta tin un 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 guy ku mi ta ta hopi aña pasá i e ta ta gusta holi mi kòkòdèk. I didn't mi no ta ta komprendé. Mi bisa ki pasá bo? Mi no ta bai holi bo kòkòdèk. Bon mi kòkòdèk ta holi hopi dushi by the way, pero pero e ta ta ègt un Ya kos ku bo ta mismo bini mi ho. ta bai mi ta bai pa holi. Sí, pasobra e ta warda bo. Pero mi ke Ta men pasando manera aduana awor aki. Pero esei ta fetiche, manera bo ta bisa bèrdat, pero e holó di pers hende, tur hende ta diferente, pero si bo hòmber òf bo muhé òf bo pareha nan gusta bo, nan ta bai gusta bo holó no matter what, kon kon e ta. I nan e ta atraé nan mas, e feromonnan ei bo ta saka nan mas pasobra bo tambe ta atraí pa e persona, dus bo ta trèk e an. Ladies and gentlemen, mi tin un otro kos mi ta tira riba mesa. What about e e kímikonan ku hende ta usa pa verdoof e parti ei? Ban papia di esei. Uhum, ma tende bo ken ke papia promé. E ta tiki peligroso, pasobra dor ku e ta verdoof e, bèrdat e ta drenta, pero bo no ta enjoy e tampoko. No, i bo no sa, no? Bo por bai un tiki di mas tambe. Bo por scheur, si. Dus e ta, ami to ta haña peligroso. Brian, kier ta bo bo komentario over di esei? I apart mi kier a add tokante loke nan ta bisa tokante verdoof, ta ku e ta un mal idea pasobra kiko ta pasa den e momento ei bo no ta sintiendo nada anto bo ta kon bisa e persona bai aden bai aden sigui bai aden pero next day e e e ora e pasa e ora e e parti ei ta bai reclama kon tanto bo por a abusa di dje of kon tanto bo por a E pasa e liña, anto e ora ya caba e no ta bay ta placentero pa e persona of e ta bay bisa no, cada biaha cu e efecto Ta haya un pasa trauma, of e sí. momento Sí. ta bay haya un trauma Bo sa y ki. y Sigui numa. Aha, sí. Sorry, sorry, m'a corta bo. Bi Dina sigui so numa. excited. Sí, I'm so excited. Bo sa, mi, esaki ta un tópico. E ta un tópico, sí. Cu mi ta haya, Mesco cu tin cos topiconan nos muher ta limita nos mes, ansaki ta un topico mi ta haya hende homber ta limita su mes. Vooral den e parti bani aki di mundo. E hombernan mester Vooral, join in. Mi ta sí. haya cu e viewersnan mester bisa e casanan Vooral boso e hecho cu nan ta intende. pensa cu e koki ta Taboe. prostate massage gay, prostate massage gay. No, Sí. nu pa bosnan, esun Nan cu a scucha awenochi, ta scucha nos despues, e ta un topico delicado pa homber straight y pa homber gay. Sí. Pero e ta un beneficio medicinal of of health benefit cu ta yuda homber pa nan por tin un sexual life mas placentero pasobra nan ta yuda den asina hopi options. Pasobra e prostat ey ta un gland cu ta hopi importante y mester di atencion mesun cos cu e resto di bo curpa. Y esey mi ta haña jammer pasobra mira tin biaha mi ta tende mira den mi caso mi tata ta seis ruman homber. Ora bo tende nan papia tin biaha Ora ku nan mester bai dòkter, nan ta manera hasi ful un issue di dje, siendo ku mi ta haña ku Better e ta safe than algo, sorry. sí, e ta algo importante ku bo tin ku chèkè, dus bo no mester warda ora bo bai dòkter. Bo no mester Siendo warda ku ora bo hasi 50 plus ora ta No, lat. bo sa bo por laga bo pareha, bo mes por hasi manera Brian ta bisa, bo mes por chèkè, ful'é. Y eigenlijk manera nos ta bisa bo sa explora bo curpa. Si bo siña conoce bo curpa, bo sa, ah, ba bo bo mea mishi cu bo mes, ba fule, bo sa con grande ta. Si e hincha, ora abo por bay dokter bisa, ey, bo sa, Algo ta fout. El a hincha. Ta mesun cos manera anos como muher cu mester haci e e check di bo pecho. Bo sa bo tin cu check si bo haña bubble of no, anto esey tin cu cu of e mamografia cu nos tin cu haci tambe ta algo no basta placentero, pero e ta bon pa bo hacié. Juist. Fantastico, m'a gusta e anochi. Algo algo cu a trece dilanti ta mane e no ta mane nos ta bisa e no ta tocante e mane nan ta bisa cu ah por ehempel dor di cu mi ta hacié e ta bay haci mi gay, no e no ta gay. Ora bo ta sigur di bo mes, ora bo ta sigur di bo masculinidad e e no tin nada di haber cu esey y tambe cu e ta pa bo mesun salud y tambe cu e ta parti di bo, e ta un organo cu ta eynan cu mester wordo stimula cu e ta eynan pa. Si no e no ta den bo curpo. Juist. Bo sa nos tin un producto cu yama Ride cu tin hende ta use, eigenlijk ami ta desconseha totalmente pa usa un Algo pa kita, pa numb einan. E ta un, Rai ta un desensitizer. E ta, e ta kita e sensashon di e penis. Dus mi kohe e penis di mi kinan, bo ta pone akinan. E ta, penis ta keda pará pasobra e ta kita e sensashon. E ta keda, keda pará mas largo. E mesun produkto aki, tin hende ta uponele pa ora bo ded di pia ta hasi doló òf bo hilchi, te hop, bo ta hopi den sapato. Nan ta us'é pa kita e sensashon. Tin hende ta us'é tambe pa ora bo hasi Brazilian wax. Ok, pero e ora ei si bo us'é. That, that's fine. Si. Awor, ora mi hasi, pasobra mi a purb'é. Mi a purb'é, pasobra e ta natural. Despues. El a yuda? Un tiki. Despues? Drama. No, no, no. Pasobra mi usa e otro, e, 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 e soothing balm. E bai fantástiko. Dus loke el a siña mi ta ami no usa nunca pa anal, pero mi ta ok ora un hende bisa mi, pero si mi e ta bus mi ke kita esun fecha dokter, pasobra mi ta bai dokter, so ami ta tin dokter na mi office ku ta bisa nan ta bin a roga nan pa un numbing balm si, anto e ta e no ta e tin ku dun'é ok. Dus ami ta recomenda algo mas natural. Mane esaki e no ta kita tur e tensashon, pero ta un tiki, dus bo ta sinti ainda. Esun bo ta na dokternan bo no ta, e ta kita ful e sensashon. Kita ful e sensashon y mane Brian a bisa m'a trempan, manda bo ta manda ko, anto paso mañan e ta reclama bo na ordo. Te ku bo te hasta haña aanbei. Bo curpa mester por bisa bo, ho, esei ta su manera di bisa bo, Au! Aha. Ja. Bai poko poko. Juist. Mi ta tin un otro kos ku mi kier a share ku bosonan. Mi tin e dokter ta bin serka mi, a ta konta mi ku el a yegi saka yen kos fei chan chan di hende na eerste hulp, tur sort di kos, borstel, deodorante. Skucha esaki hendenan, esaki ta hopi importante. Bala, tur kos el a yegi saka fei di e anus di hende. Komkommer, banana, un boter. E lista ta basta largo. Dus un tip, bo kier try out, nos tin un un dilator set di Rian S. E butt plug training kit. E mester di un plat, un flare base. E mester di un base, si e no por bai den bo anus. E ta stoppertje na tin e ta Sí, stop. pero Dina tin ku splika dikon e stoppertje ei ta hopi importante. Dal bai, konta mi, konta mi. Well, a ami a keda mene flabbergasted ora tambe mi a tende, ma mi tata wak ER riba televishon i bo ta wak ora hendenan ta hinka kos den nan butt, bo ta mene oh gosh. Pero e anus ta chupa. Sí. E no ta mene un vagina ku ta ku no tin un kaminda pa bai, dus e e E e ta pegá. E anus ta sigui bai. E ta mene meters di intestine. Dus e ta zuig bai aden. P'esei bo tin e butt plugnan of kalke, si e stoppernan ku ta plat patras, anto e ta want'é e no ta sigui bai. Dus that's the main reason dikon bo ke hasi anal play, tremendo. Knock yourself out, pero semper make sure ku tin un stopper su tras. Be safe. No usa produktonan, so nan ta otro kosnan. Si. No hinka bo vibrator den bo butt si e no tin un stopper su tras. Juist. Juist. Hopi bon. A mi wak kiko mas tin ki den. Den e Facebook. Mi tin Lisette Bouwman. Kon ta Lisette? E ta bisa bon nochi. Bon nochi. Mi tin Tanchi Gis ta ku nos. Abo a pidi nos pa nos bai traha di di over di anal sex. Boso nan tin pregunta? Jane ta bisa exactly if you eat clean the smell is less. Yes sister. Okay. Meskos ku meskos ku e sperm. Tin tin hende ku tene e e e e fetiche of e fantasy di ku su pareha bebe su sperm. I sperm tambe ta ta mesun kos. Si bo tin un healthy diet e ta bai taste bon. Pasobra tin hendenan ke men ku ku e por taste ácido, e por taste sweet, Si, e e por tin un taste. nasma ku ta keda mane flat den bo boka, si, kono asina. Kiko asina ta bon pa kome pa kambia holó? Pineapple. Fruit. Fruta. Fruta, kiko mas? Bebe hopi awa. Hopi awa. Ok, hopi bon. Awo, sigaria is no good for. No good. No, sigaria, alcohol, vooral e heavy alcohol nan, eseinan no ta bon. Cumindanan hopi fried of, bo sa cumindanan ongezond, manera fast food cu tur e crap, crappy food nan ey, eseinan no ta bay. Si, esunnan cu, si, no ta procesa, nan ta, no, nan ta bay yuda bo. Anto esey ta pa semen y pa fluid tambe pa e muhernan. Ok. Algo cu mi kier a add tambe, No stop di come, pasobra tin e e mito of e idea di cu ay si m'a stop di come tres of cuater ora anto e ta bay ta clean inside. That's a lie. Hopi di dikke darm, dunne darm, dus Sí, e ta ta e ta tarda. full sistema intestino full aden y no ta bay tin cambio. Tin hende ta bisa ay no pero m'a m'a haci limpi anto m'a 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 purba di haci full paden limpi ainda e ta sali sushi. Ey, Shit happens. tin full digestivo y e ta normal. E curpa ta traha asina. Yes. Mi tin mas comentario. Awor no ta bin. Reynold. Reynold ta bisa, Cuanto biaha bo por haci anal sex pa siman? Every day if you want to. Yeah. Mi Para ke ku men espiritu depende di sera bek, no? sí. E no ta keda habrí. Dus Pero esei tambe de ta un mito ku hopi hende Korekto. tin den nan kabes ku una bes ku bo bo vooral si bo tin e e setnan ku bo ta keda bira mas ancho, mas ancho, mas ancho, ku bo ta actually kana ku e e buraku habrí. E ta un spier e ta sera bek. Dus trankilisá bo, bo no preokupá, bo no mester bai dòkter, I e si ta bo ta sera sinti bo bek. mes konfortabel, bo por tin anal sèks tur dia. Tin hòmber, tin muhé ku ta preferá esei. Tin muhénan ku ta ègt enjoy e anal sex, the whole pleasure. Anto bra, mi ta kere tambe un punto ta penetration, depth, anto size di penis ta importante. Pasobra tin di nan ku por tuma e full, tin no. Dus esei ta ya, bo tin ku try and play, no? Sí, anto nos ta, nos tin tambe e e bumpernan. Dus si e bo ta haña e penis di bo di bo pareha ta muchu largo, Nos tin e bumpernan caminda cu bo pareha ta sinti manera e ta den bo, pero e no ta penetra tur. Y e ta letterlijk loke ta, bumper. Un Dus e ta bumper. manera breke un tiki. Aha. Loke mi tin Jane ta bisa, corecto, fruta and greens. Tanchi Gis ta bisa, awor mester bay come healthy tambe. Si, Tanchi Gis, mester Si, come. Tanchi Gis Yes. tur dia. Anto mi tin, mi tabata tin un hende a puntra mi, mi tin aanbei. Mi, pero mi kier, mi kier explore. Ban papia di esei. Sí, esei mi tambe ke sa. Bo sa, ami, ami ta puntra mi hendenan, e ta yena? Bo sa, ambei, bo por tin ambei, pero tin biaha e ta yena e tin doló i tin biaha no. Ambei ta stress related hopi biaha. E ta, anto ora si bo ta Of ora bo ta come hopi meditate. pica. Aha, si bo ta Ora bo bai baño, meditate, si. si bo ta relax, Anto bra meestal e no ta yena. Anto bo por dal bai. Hasi bo play slowly ku hopi loop. Sí, anto vooral si bo ta hidratá sufisiente e ora bo af tambe no ta duru, anto esei no ta esei ta evitá ku bo aanbei por flare up. Sí. Dus esei tambe ta Echt importante. bebe P'esei hopi hidratashon, awa. hopi awa ta hopi importante. Fantástiko, m'a gusta e tema. Eigenlijk mi tantu tiki huiverig p'e tema ki na boso Ah, sa nos toch? tur. Pero e e e ta hopi informashon. Bisa mi, Brian. Ami no, ami no ta ta hopi worry pa e tema aki. We love you, Brian, you're the best. Tur hende massage prostat. Sí. Sí, eigenlijk e ta, e ta un bon tópiko, ma ne m'a bisa na komienso, m'a bisa Dina tambe, mi di, oh my gosh, what did we get ourselves into? Tin hopi informashon. Mi ke ben, nos a opta pa no bai muchu deep den informashon, e o e e general information ku ta importante pa nos habri porta, pasobra e tópiko aki ta un. Nos ta papia di e beneficionan cu ta yuda hombernan en general, gay of straight, doesn't Sí, matter. manera Imelda ta bisa cu tin mayoria homber ta bisa cu nan no kier pa bo mishi mes ey tras. Dus e ta eigenlijk kibrando e taboe cu bo bisa ta ok. Bo sa, pa bo no bay dokter, bo por hacié bo mes. Sí. Si bo no kier laga bo pareha hacié. Y si bo duna un chance, bo no por bisa no sin cu bo no a purba. No ke men cu nan ta bay manda ful e dede den of ful, no. E ta, bo tin ku por lo menos purb'é. I mi ta, mi ta kere mas probablemente bo lo ta pleasantly surprised. Sí. Bo sa kiko ami a eksperensiá lately ku un un couple? E fetiche di e mi señora tabata pa e por ta e otro sekso. Dus pa e por peg. Sí. Dus bisti e harnas anto ta E sinti ta esun ku ta duna, esun manera Brian ta bisa esun ku ta duna tòg of esun ku ta Tuma ariba? duna, si, esun ku ta ariba E of esun ku top. ta The E top, topper. aha. Dus ta tin un hende muhé ku su fetiche tabata esei. Su pareha a allow her sinti esei. Which el a bisa mi ta ta un momento ku heaven, pasobra e ta bo ta sinti bo ta ful un otro persona. Ban papia di esei, pasobra di top en bottom ta hasi un diferensia entre hende muhé tambe. Sí. Mi kier pone dilanti di cosa, tin hòmber ku no ta realisá ku tin biaha ta dushi wòrdu atendí, ku nan wòrdu, pasobra normalmente hòmber ta kostumbrá ku e ta esun ku ta hiba e kontrol di e relashon, e ta esun ku ta man'é, e esun ku ta man'é hasi tur kos riba kama, anto muhé ta esun ku ta risibí. Tin biaha bo sa tin hòmbernan ta bira loko pa e tipo di muhé dominante òf e tipo di muhé ku kier hasi e kos riba kama, ku kier hiba e kontrol. Dus e ta e ta bastante eksperimentá. No tin manera mi a bisa di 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 e programa e tur práktika seksual no tin un género. E ta just connection between two souls, dos alma ku ta konektá anto ta eksplorá nan nan intimidat. Dus esei esei ta e no ta bai ku ménos hòmber òf mas hòmber, e ta e ta djis e plaser. Ta un e e e tokante dos persona haya nan mes riba kama ta buskando plaser i konektá ku otro. I ta tokante tambe e komunikashon. Sa ki bo gusta, kon bo gusta, papia ku bo pareha, bis'é mas duro, mas slow, mas ki nan, e banda ki gusta mas, di e posishon ki gusta mas. Dus e ta e ta mas tokante hopi e komunikashon i konektá ku bo pareha. Korekto. Hopi interesante. Bo sa wak den nos den nos grupo mi tin Imelda ta bisa one day I want to try that mi ta mi ta kere e kermèt loke ama bisa. Pegging. Dus e pegging no? Si, pegging ta algo ku ami a hasi un tiki research riba dje i e ta e manera ku Dina bisa pa pa muhé e ta duna e feeling di empowerment dus ku abo tin e poder e ora di actually kontrolá kon e show ta bai i manera ku Brian ta bisa Homber tambe ta lubida di ricibi. Tambe pa nan ta ok pa wòrdu sirbi y tambe e ta un otro feeling. Vooral si nunca bo no a haciele nga pa bo actually wòrdu penetra, ongeacht ki gender bo ta, e ta e ta algo hopi sensual, hopi magico. Dus Sí, e anto. ta un cos cu bo tin cu tuma bo tempo y enjoy it. I e ta un otro nivel di intimidat. Sí. I e no ta un I koubo tambe. di brag konta tur hende ki bo a hasi. No. No, korekto, e ta algo privá. Sí. I tambe ku wak tokante e parti patras ei tin un diferensia entre entre un homosexual i un heterosexual. E kua ta e placer di ricibi patras i i no attach na ay no mi ta hayando patras pero esey ta haci mi gay. No, pasobra loke ta excita bo ta e hende muhe stimulando e parti patras. Sí. Corecto. Sí, no mester sali for nan cabes un tiki. Sí, pasobra bo ta bay haña un otro cara. Bo ta iba wak otro wowo. Bo ta iba otro tononan ta sali. Sí, e ta hopi, hopi intens den un manera hopi diferente. Sorry Brian, dal bai. Aha, ta ku e loke mi ta bisa ta ku estimulá e parti ei dor di un hende muhé ta loke ta eksitá bo. Si ami, por ehèmpel, mane ei, un muhé purba di stimulá e parti ei, ami no lo gusta pasobra ami no gusta hende muhé. No offense, mi stima boso, boso. I love you too. Not taken. Placer. Dus, mesun cos un ami lo sinti placer si un hende homber stimula e parti ey. Pero den un hende homber straight, el su placer no ta bay ta un homber ta stimula e parti ey, ta un muhe. Dus, y even e ta bay sinti placer di e mes stimula e parti ey y no ta necesariamente e ta bay ta attached di ta cataloga mane gay. No, e ta sinti placer di e parti ey y no ke men cu e ta gay. Juist. Y e ta un momento cu bo ta share cu e persona cu bo kier, anto bo ta stima. Y bo ta cambia e nivel di intimidad cu bo tin cu bo pareha. Y atrobe hopi importante. Loke ta pasa den e cuater muraya di boso camber, ta keda den e cuater muraya di boso camber. Bo por ta basta dominante, basta fuerte, basta on top of your game, ora bo sali for di porta di camber, pero den porta di camber, bo por ta gewoon bo mes. Loke hopi hende no conoce, pasobra esey tin momento abo cu pareha, ta bay mas deep, mas intimo, bo sa tin mas spiritualidad, e emocionnan ta mas habri. Connection. Tur cos ta, si, e connection ta mas fuerte. Dus, e ta un otro nivel y forma di wak e full e proceso of full e evenemento, bo bisa cu bo ta yama sex with your partner. Yes. Mi kier tuma un carchi. Oh, it's fun time. Yes. Pa take a break for a little bit. Nos ta cuminsa cu e downan pa muhe. Awe e test ta pa gently suck. Oi, cu sama biri. Pero e bottom. Okay, well, boso tin duty awe nochi, ladies. Gently suck the bottom. Oh, nos a keda den suck e lip. Wak, e downa mes ta cu nos. Suck the lips and suck the bottom. Alright, den e carchinan nos ta bay pa breathing in sync. Exacto, un Respiracion forma sincronisa. tántrica. Si. Si. Bo ta respira hunto pa practica e respiracion conhunta y seguida asina durante los pri Si, bo ta breathe in together y breathe out together. Anto asina bo ta sincronisa bo halamento di rosea cu otro. Anto e ta un tantric practice y bo ta yega na un nivel di extase. E ta Algo pa purba. E ta Si nunca hopi bo no hopi haci. Great pa purba. Hopi relax e por bo pone como foreplay, no? Correcto, e ta un bon manera di foreplay, sigur cu si. Y e por habri tur cos pa anal sex tambe, si bo kier. Dal bay, Brian. Awor cu nos ta papiando di breathing, nos a lubida e parti ey esencial pa e practica di prostate massage. Pasobra algo Breathe. Normalmente hende ta lubida ta breathe ora nan ta, bo sa cu e breathing tambe ta work cu e anus, no? Si. Dus manera nan respira of nan sostene e respiracion, nan ta cera mas. Dus esey tambe algo hopi importante, cu nan tin un respiracion calmo y nan respira delicadamente, manera hopi suave, pa nan relaha full e curpa y nan relaha tur e musculonan di e anus. Juist. Bo sa kiko, Brian, ora cu un hende muhe ta puntra mi, "Ami no por squirt, ami no por haya G-spot orgasm," etc., etc. Esey ta loke mi ta conta nan. Bo mester breathe. Clench bo pelvic muscle, breathe, laga bay. Si, un punto facil, maar ora bo dal bo dede, bo ta bay manda links, rechts, anto bo ta e ta mesun cos ora bo ta papia di prostate massage of anal of foreplay cu bo pareha. Hala rosea. Breathe in, breathe out. Ora bo ta hisa peso, bo tambe tin cu hala rosea, inhale, exhale, e ta mesun cos. Ora bo haci bo pelvic muscle exercise, bo ta wanta, primi, laga los, bo tambe ta breathe. Meditation ta focus 100% riba breathing. E halamento di rosea, cu bo ta habri bo celnan, bo bloedvatennan, cu bo sanger ta haya mas oxigeno, tur e puntonan ta hopi, hopi importante. So main thing, a banda di ta in the mood, relax, ta breathe. Breathe in. Y hopi hende ta lubida, no? Si. Nan ta manera get excited of nan ta wanta. Manera abo yeki papia di dje over di orgasmo. Bo ta ding bing, y bo ta Si, y bira tu cora. Ami a ripara cu ora cu mi ta purba medita, mi ta mi ke follow y mi ke papia, mi ta like perde, mi ta mera hap na aire, mi ta manera, "Okay, I just need to relax and keep breathing." Bo sa, like si bo ta bisando otro hende na, "Okay, hala rosea den cuatro," pero abo ta papiando, dis tuma bo tempo y papia poco poco. Juist. Ja. Mi tin yen comentario. Mi wak. Jane Johnson. Yes, breathing is very important. Also for heavenly orgasm. Sí, yes. dat is Amen. Nadine acaba explica. Alexis Berwick Charlton Trump. Esey ta un nomber basta largo. Biba sex! Anto yen candela. Dus, sí. Mane mi ta bisa sex ta lubricante di bida. E ta kita tur irritacion rond di bo. Tene Orgasm cuenta. ta relax bo mind, bo ta release e oxytocin, e happy hormone, bo ta bo cuero ta bira mas bunita, bo cabey ta shine, bo bo tin gewoon un glow rond di bo. Hende ta dal un double turn ora nan wak bo ne, damn. E di berdad, di berdad e koe ta pasa. P'esei eigenlijk mi ta tuma e tempo awor pa enjoy tur hende, enjoy no, invite tur hende pa join me den e Explore Yourself Challenge di sinku dia, di bintisinko pa bintinuebe di mei, i nos ta bai explora usando e five senses nan. Juist, juist. Si Mi bo ta e sta leuk. up for it, join me. Si, mi, ami ta, kabi bisa un cliente Kon awe. nan pa, sorry, mi ta interrumpi. Kon nan por contact bo p'esei? Riba Munay Aruba, riba Instagram of Facebook of riba LinkedIn. I dis manda bo un message, mi ta manda bo informacion. Fantástico. Nice. I mi, bo sa mi ta ta papia ku un cliente awe over di bo challenge. Pasobra e cliente ta warda riba su pareha pa dun'e orgasm. Anto mi mester pa bai Please. seka Nadine, anto pa e Nadine bisa tur dia kiko e tin ku hasi pa e por get control. Bo no mester di bo pareha si bo ta den un relashon pa bo por orgasm. Bo por hasi bo so i ku bo pareha. Bo por laga bo pareha wak, bo por hasié huntu, Sí. bo por hasié ban di otro, bo por laga e hasié. Tin asina hopi posibilidat, Sí. pero solamente ku bo pareha, no. I di sali saka sali for bo kabes ku e ta bai judge bo of algo. Dus it's your Paso time. e, dus si nos ta papia di banda di muhé, hòmber si ta masturbate e ora chèns ku nan haña. Òf no, Brian? Sí, esei ta totalmente sierto. Sí. Wak, nos tambe, mi prome ku nos, pasobra ora ta bai lihé, no? Sí, nos tin un par di minuut ainda. Ora mi skucha Sapi Mix di otronan, nan ta bai asina lihé, ma esun di nos. Bueno, ki sio. Prome ku nos bai, kòrda durante e soireesnan ku nos ta duna, ku ta dura dos oras, bo por approach Nadine. Bo por a, na unda, Nadine? Na Munay Aruba, riba Instagram, Facebook of LinkedIn of via telefon 737 1380. Bo por approach Chantal. Chantal, unda nan ta haña bo? Bos ta haña mi riba Instagram yonilove underscore aruba. Bos por DM mi un message anto ora mi ta contact bo. Nos ta papia one on one. Ami ta gusta meet in person. Ah, y nos tin Facebook tambe, si toch? Yes! Si boso ke un soiree di Brian, unda nan ta haña bo Brian? Nueva York. DJ dot Flamor ku F. Nice. Si bo ke un soiree di mi, bo ta haña mi na SSA Coach Aruba na Instagram, SSA Coach na Facebook. Bo ta haña mi na Instagram, Dina Alexander, i bo ta haña mi na 592 1510. Kòrda bo, anos ta asina variá, manera mi a bisa, mi ta kansa di bisa, mi gusta nos, pasobra nos ta variá. Anto bo sa kiko mi a haña, mi a lubida konta bosonan. Mi a papia ku un persona ku a bai un suaré di Nadine, anto el a bai un suaré di Chantal. Mi a puntra e kon a bai, e di, Tur dos ta diferente. Fantástiko. Si bo bai un, bai n'e otro. Sí. Anto ora nos tin hende, ami tin hendenan ku a bai seis di mi. Tur ta otro. Sí, Dus. manera mi ta splika e e hendenan so nan ta bisa, ay pero mi a bai un kaba. Mi ta ku nan wak e special guestnan ta keda mesun ko. Por varia pasobra tur hende depende kiko nan tin den nan box of riba nan mesa. Pero e otro guestnan ku ta bin E topiconan ta cambia. Dus bo no por bisa, ay pasobra mi a bay un caba, yeah that's it. Of mi a bin. Missionary sex is not the world. No, of Tin tin. dife tin bukis like mas grandi cu un bloki cement cu asina op diferente posicion. Dus soiree tur ora tin algo otro. Y vooral manera orgasmo tambe ta un topico cu ami ta keda haña cu hopi hende ta keda bisa mi, mi ta kere cu mi a bin. Mi ta manera. Bo ta kere o bo sa? Sí, esei, esei, esei ta un tópiko promé ku nos sera, mi ke pa nos tek, mi no ta kansá di tèkele pasobra, ya, tur ora ta bon pa nos tèkele. Sí. Masturbation Brian? Month no ta solamente e úniko luna ku bo ta masturbá, No. tur dia. Brian, kon bo sa ku bo a, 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 a haña orgasmo? E ta, e ta komo mi ta sinti na ful mi kurpa i e ta un momento ku mi ta sinti asina placentero i mi kurpa ta keda asina relax. Y synchronize, anto mi ta sinti manera gewoon m'a primi boton di restart, anto mi ta gewoon. Sí. Y tur bo orgasmonan ta mesun cos? No, cada un ta diferente. Cada un y cada Pero bo ta, diferente. bo ta saca sperma. Tur bo ta saca sperma, Correcto. toch? Al nos endo hende muher no ta asina. Bo sa con hende No. muher, juist. Anto enan ta, mi, mi, mi ta desea pa nos papia un tiki mas, pasobra ya cu bo, nos tin bo einan. Pa un hende muher ta hopi bon pa e sa ki ora e el a haña un orgasmo. Hende muher ta bisa mi m'a muha. No pensa en ke ment ku bo a haña un orgasmo. E orgasmo ta ègt bo ta sinti e spier spasm, bo ta sinti e spier ta sera, bo ta sinti e petit mort, bo ta sinti ku e persona ku tabata promé no ta e mesun persona ku tabata despues di e akto. Bo ta E orgasmo. Aha. Bo ta sinti ku si bo tabatin un doló di kabes, despues di e spasm ei, e doló di kabes ei a bai. Yuda mi, ladies. Kiko mas bo ta sinti? Sí, manera ora bo ta wanta pishi pero dimas largo ku bo no por haña un baño, anto por fin bo bai bo ta release e feeling ei ku bo ta haña, e sensashon ei, e alivio ei, pero den den tin twintig maat mas mas intenso. Bo ta sinti tur bo muskulonan ta preta despues nan ta relax, bo ta sinti manera bo sanger ta pasa den ful bo kurpa, manera bo tin aire, rebirth completo, bo por tin orgasmo ku bo ta bo ta muha of ku bo ta laga likido bai, bo por tin orgasmo ku no, bo tin orgasmo largo, bo por tin te hasta orgasmo di dies minuut of mas, depende di ki nivel of kon bai leu bo bai, dus tin asina hopi diferente forma di orgasmo y sensacion cu nunca no ta bo no por cansa. No, y algo cu mi pareha a bisa mi cu mi a haña hopi interesante ta cu e toysnan cu nos ta bende of e asistentnan cu nos ta bende e partnernan no tin cu sinti nan mes intimida. E ta yuda bo duna bo otro, dus duna bo partner placer. Bo tin ku wak asina, dus ku si bo partner tin placer, abo ta enjoy, e ta enjoy i boso tur dos ta enjoy, having fun. E e asistentnan of e toysnan no ta un threat. No. Mi tin algo ku Tanchi Gis a bisa, love the soirees. Tanchi Gis ta bisa tur biaha bo ta siña kos nobo, bèrdat? Tanchi Gis ta kuantu bo yigi bai masha hopi mes. Tanchi Gis ta un di nos, Jane tambe ta un ku ta sigui nos when is the next soiree. Nadine ta e public soiree sexinista. Nadine, bo tin un fecha di un public soiree? Mi ta bezig ku bazaar pa frei mi bo, mi no sa kon yama precies kon e cosa. Mi tin ku bai check, e ta un djabièrnè, pero mi tin ku bin bek pa e dia, so mi no sa sigur. Dus Jay, mi ta mi ta bai bisa bo. Dus nos ta bai pone riba nos group chat, riba nos Facebook pa bo sa di e evento, ok? Alright damas. Y cabayero. Y cabayeros y cabayero, mi kier a duna boso danki pa awe nochi. Prome cu nos cera, mi tin un par di informacion pa duna. Soppy Mix Studio a cuminsa cu un par di podcast, pero awor aki nan tin podcast casi tur dia. Djaluna nan tin Politica ta Cruel, ocho or di anochi. Djamars nan tin tres podcast, damas y cabayeros. Nan tin Florin Talk seis or, Ehecuta ocho or y nan tin. Esaki ta un dificil. Unfuckwithable. No, mi no por bisa. Unfuckwithable. Unfuckwithable. Of hashtag UFW. Tiki mas facil. Y tur djaranson ocho or claba Pelo Talk. Mayan tin Soppy Mix mes. Y djasabra nos tin Tech Impact un or y Raw Shit tur di anochi. Dus tin diferente topico pa bosnan por scucha. Dus sintonisa tur dia riba Soppy Mix Studio pa bos por scucha de todo un poco. Mi kier a duna boso ladies danki, Brian hopi danki, awe ta un topico, mi mes ta honesto, mi ta un tiki nervioso pasobra e e topico aki ta un basta delicado. Sí, basta tabú. Sí, pero mi ta contento cu nos a pone riba mesa, anto nos a haña oportunidad. Danki na tur hende pa boso comentarionan, pa bosnan preguntanan, nos ta looking forward pa wak bosnan otro siman atrobe. Ocho or kinan na Soppy Mix Studio, riba Facebook of YouTube. Thank you, thank you very much. Ladies, you wanna shut down for the night? Yes. Danki pa sintonisa y nos lo topa otro siman bek. Ey ladies, bosonan ta fantastico. Ey gentlemen, boso ta Brian, we love you. fantastico. Pasobra ami tambe ta tiki hesitant, pasobra mi ta mak mee con aki on a daily basis den mi oficina. Pero awe nochi bosonan haciele, yuda mi haciele. El a flow. Great, Brian. Bo tin un de laatste palabra pa nos televidentes? Hopi danki. 2 siman tras otro. Mi ta kere, mi ta duda boso ta bay saca mi di show awor. No, nos tin cu haya riba video pa nan por wak bo. Si. Nos ta trahando riba E luga ta warda caba. Yega, yega, Brian, Just yega. Topic next week. Cu buscando mi tin un look hopi nice cu no por a wordo Ah, visualmente. No Ah, worry, no worry, bo chance ta yega. Me manera Pero dice, las cosas buenas Dejan esperar. Si, correcto. Pero hopi danki pa e invitacion y guys, mi kier corda boso. It's all about pleasure, nothing else. Esta e main thing. Dus gewoon disfruta, disfruta di placer, nada mas. Sigur cu si. Thank you for that, Brian. Hey. Nos a haya pregunta, kico ta bay nos topic otro siman. Nos ta keda den e topico di masturbation month di mei. Nos ta bay bin cu mas topico, informacion, ora nos ta papia di masturbation, self-pleasure, orgasm, etc. Stay tuned, diabierna nos ta shoot kico e topico ta pa otro siman. Nos ta spera boso tur 8 or di anochi aki na riba Soppy Mix Studio. Mi kier duna boso un danki and a good night. Yes, good night. Ciao, ciao. Ciao.